sad ja sad treba, ovaj mi uputstvo razumeš, ova pičketina razumeš šta sad treba. Treba da se povučem, tako? Pa ne, ja to ne verujem, to povlačenje, pazi, to je priča samo za neke nabeđene mangu, kako to povlačenje, ti čim si jednom počeo živiš tim životom, živit ćeš tu kod postojeće.